Ayumi, Ayo Kak. berapa kali kamu sakit? 2. Berapa kali kamu sakit? Dede berapa hari sakit? 1. Satu. Udah ke dokter belum? Udah. Belajar nggak di rumah? Belajar. Oh, bohong. Bohong. Belajar nggak? Belajar. Awas ya kalau bohong. Ya. Karena Dede sama Teteh di rumah belajar. Ayah kasih hadiah sama Mama. Ini dia. Wow. Ini apa ya? Tapi bentar dulu. Mau buka mainan, mau makan harus Bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi. Yuk, buka apa aja? Wow. Apa itu Teh? Nah, squishy-nya susah dibuka teman-teman. Ya. Nah, teman-teman. Ini warna apa? Blue. Buka lo. Ayo. Here I am. Bisa dimakan nggak itu? Nggak bisa. Nggak bisa. Coba makan deh. Wow, bagus. Coba deketin ke kamera. Apa itu? Squishy. Squishy apa? Squishy banget. Mama pembuka itu. Yakin nggak bisa dimakan? Yakin. Itu mana apa kuisinya? Buka lah. Ayo. Ayo. Terus?